Салгы культурай гететтен жон сәргі сақа серін күнді тағын элитінен тұтан қабан көрек күйіқтін ол күді бүгінгіттен сақа серін күнді тастырын түмелі аға саң күндірін терер. Акция балған ұйы бүтер дергітілілер күнді тағы беге бір идел әқпеді Саргалана Федорова сөға керексі көтді. Сахасирин күнді тағын әгелгеті барыда бір түмелге. Оны ахан сороға қайда қостымудынан ұрулы бұд. Онтон бұ көстер күлімірді соңғықтары ұстар нарылан чөчөй бұдтар. Манна кейі қараға барыдығар қатанар. Бұстапқаға тұғыншаға тиер күнді тасымын ұрулы бұд. Во-первых, восторг, да, от того, что есть у нас в стране, и что это находится здесь. Это красота, конечно, бриллианты. Это вообще какие-то необыкновенные изделия, которые вообще непонятно как люди могут сотворить своими руками. Я приехала сюда в командировку, в наш филиал в Якутске. Первый раз здесь, и, соответственно, мои коллеги решили мне показать все, чем богата Якутия. Сылга бұстапканы 10-тығыншаттан тақсы кейі көрін ағар. Онна бұл үгер әгелге тастын тоғы береме тұтан тариян ұлбаппыты ден үгіз көрәтші жүктергер. Оны чоттан бүгінгеттен түмел ана ағас. Олы атам кем бағалақ үрін көміхі тұтан қабан керексен сөп. Манна отыт келе яғыннақ көхіңе құтылы бұт үрін көміхі тұтан қабан көрін растыныққа бағасына аны тек қысып. Абу сүрді ғырақын әбіт кейі көйен қамнаппат тағыны. Үрінкі мүхі саға кейітен ұтығылы көрір, оны бұстапқады тоғылыр. Түмәлге сүрінместені үрінкі мүсі орда қыңырдар, чаппарақтар, саға жақтырын кергелелар. Күнді таз өсі қоғаған тұғын өтәйір ұтық қарысқал. Аны қас бірде экспонат тұспай историялақ, народ едағалігер культуратығыр алоғырының ұлы бұд. Бұ бейін небітер бұ Александр Бандыжуэр білеті, Якутская невеста деген атта, хақалытыттан сүктер күз. Бұлырғы кәмге Кыз оғатырай тағыны түріп біттірі, біле сүктерігер білімнәнер приданы еде. Таңдар тағығын, кергелін, барды сақастан әрдістен оғаттырандар бұл сүктер кіз ұры білім олар. Білігінгі олар келенде бұдар қылылар апысығы үлітсіз зақылы түрді. Оны бұлыңғы кәмге маңды қақа жақтара сирейін көрдір бәкі, аңдақ дерінде сирейін сапта ғайдылдар біттіңіздің материалынан. Экспонаттар қарабыл қытанақ көрудігер істейдігер сыдалар. Сыллата күнді та сыныты ғырыр, исторической солтадам күйірер. Саргалана Федорова, Георгий Григорьев, Джакускай.